pini ladak Phonghidi keche aso alam pen lo pulotangte Sampathar pu le hedi. Take Karbi alam pen lake Phonghidi, Phonghidi, Sampathar pulo, Phonghidi la Ronghang arong, Sar-ik Ronghang arong lo. Nelitum isi cherok tok amei kebi pon lake lahelo. Nelitum non kevangji, ephrang kevangji election aphan kopi kosonsi itum prepare pon nangji ma, kopi kosonsi kechesik pon nangji ma, aputhaksi nelitum pini bangso cherok tok amei do ponlo. Kedamtang la non MAC kedamtang abangke labangso Phonghidi area abangke ilitum ke-ongdung abangke APHLC kalilang atumsi ke-ong. Lasi pini pen abangke itum cherok tok amei kebi pon abang lahelo. Nelitum pupu pen nelitum chehangsi khei kesunglo, lapen ke khei kevirlo, itum along kesung nangletanglo pu alam nelitum chingki chethan ponsi pini ke-ongdung dak Phonghidi arat atum, Sampathar arat atum pini chetongsi chingki chingvailo. Non ephrang nelitum kopi kosonsi nelitum kachesong pon angdeng kedeng pon nangji ma, lapen ke non itum khei kechepejokji, lapen ke longri kechepejokji pulotangte itum kopuso party si kedo nangji ma pu labangso itum pini chingvai chingsai ponlo. Lapen thu pini pen ke nelitum non pini pen kam cheng ponsi nelitum labangso Phonghidi havar non kevangji, ephrang kevangji an pen abangke nelitum All Party Hills Leader Conference mate APHLC pensi pangtang ponpo. Lapen ke konane konana nelitum aphan nangkachini pamemelang, lapen ke Sixth Schedule alam kachini pamemelang, lapen ke APHLC aphan chini pamemelang an abangke nelitum house to house, door to door nelitum damsi labangso abangke chingki chethan peklar damdak, peklar damdakpo. Je kisuman adim ke, je APHLC pu, APHLC pu chethan chotpo. All Party Hills Leader Conference alanglitum keklem kopilo ne labang nangchini pameme det atum ta do. Lapen ke laso kachini pameme ajoksi non BJP along ta dunverelo. Kaprek kaprek along ta dunverelo. Khei kechesong pon abangke, non abangke ke-ongdung atum abangke nangcherap nangchitlo duk thekthe. Lasi labangso aputhaksi nelitum non awareness deng ponviklo. Nelitum hopta irui angbong nelitum dode sangse pinsi nelitum hem bi labangso awareness program abangke klem ponji pusi matha. Bichini dakpo, non kevangji MP election abangke nelitum ke-ongdung avote pen nelitum hai ponsi MP abangke chepa-undunji pu. Athe pilo pulotangte MAC, council ta bang aphan chepidet, MLA ta bang aphan chepidet, MP ta bang aphan chepidet pulotangte itum Karbi Anglong ajir kiding ko-an bak dolang. Jongsi BJP aphan jongsi pehailap, MP ta pehaidet, MLA ta pehaidet, council ta pehaidet pulotangte labangso Karbi Anglong ke prapjin pen bang keche aso atum nangcherailapji, district ta bang nangthaklapji. Non langdam nang, arlo arlo pen bang nangkeklem loklo. Karbi Anglong district alongsi, itum Karbi Anglong Autonomous District pu, autonomy pu, autonomy pu bang avelo, nelitum chini ateng ke. Autonomy bang avelo. Kopilo pulotangte laso autonomy apower ke bang already nangthi-etlo, sitame itum Karbi atum abangke labangso autonomy pu abangke chichinine lang. Nangthi-etlo ma, nangthithelang ma, non anta itum Karbi atum chichini vangvelang. Lasi itum abangke, ilitum abangke autonomous, autonomous pusi pubomlang. Lasi nelitum kachini ateng ke labangso autonomy ke already avelo, bang pon-etlo. Lasi non abangke autonomy abangke bang alongsi doronglo. Lasi bang atumsi dak keche aso atum nangklempo non abangke. Longle phelang pen chenglok, kaprek kaprek ajakong anta bang alongsi nangcherailaplo non abangke, itum thek damlonglo kedi. Non labangso Karbi Anglong along ke keche aso atum bang asan chom san chom bang chingvaibomlo. Dak abangke ilitum abangke autonomous state si hangbom. Sitame labangso autonomous state kehangbom alongsi bang ta itum aphan district nanghangdunbomlo, itum ahavar alongsi district nanghangdunbomlo. Keche aso atum. Neli labang amen pudakdedetpo, sitame already dotanglo. Si district nanghangdunpo. Kipichengji aphan inut akeche aphan picheng, inut akeche aphan jinma pipo non. Langdampo, Bengali atum aphan pidetpo. Halabangso Bengali atum a district nangkehang ahut Keche atum an ke hadak cherapdunpo. Haladak tangdetlo puta alangtum long tangdetlo, district longdetlo pulo tangte ako kaprek chin kiding ke-ot atum aphan apai ako cherapdun thupo. So district kehang. Lasi Karbi Anglong arlo district si itum alongsi nangthakdun labi latum. Anke nangthak-etlo pulo tangte kopilo iplangpo ke? Itum ke autonomous state si kehang ke di. Autonomous state atum hang un-edetji. Bang atum itum a district nangkithi ansi itum ake autonomous state atum hangpo ma, kedotang district atum itum kachekhangpo ma, la-ansi itum do khangjangji. Lasi prapjin pen bang aso atum abangke labang nangkeklem loklo, itum Karbi atum abangke chini thekthedet. Lasi nelitum All Party Hills Leader Conference mate APHLC atum labangso alam abangke itum chinidak lapen chini peme lam apotsi APHLC atum aphan non lasi ruling atum nanglangselet ore. Nanglangseletpik. Lasi kopilo pulo tangte alangtum lahelo. APHLC kedokok pen ajok alangtum corruption keklemji aphan sungkrunglo. Itum adet nangpavir daprangji aphan sitame alangtum sungkrunglo. Nangpavir longle reklo. APHLC atum chaklok ajoine. Lam apotsi aling abidi aphan sitame, aling abidi pen tame latum kematha ke lalo. Non leaders atum aphan jail beng tahai. Aron re pen sap tahai. Aron re pen hem kangsam bengji, laso thaksi Duar Amla along itum thekdam longlo ke di. Hadak Keche aso atum aphan jail beng kali ke. Karbi atum si jail thapret. Itum adonlo. Itum akhailo. Hem isilo. Khei isilo. Ta kopilo itum langdamlo pulo tangte itum ke Karbi atum ke langdamlo pulo tangte hala BJP lapen kaprek kaprek asong atum ke pejang nang, petheng nang, pechok nang pu atumsi ke-ongdun. Pilo pulo tangte alangtum keklem thap, kedam thap apotsi alangtum jail jang nanglo. Lapen alangtum apiso aso non kachiru hang nangjolo. Alangtum keklem thap pulo pusi ke-ongdun ke sonsi pudun thurong. Si nelitum abang hadak damsi lapu ke chokchelo pusi itum ning pathedamlo. Je labangso ke bang itum aphan pokpi pen nangkeberlo. Kecheng lapu helo itum aphan nangkeklemji. Kecheng lapu helo nangkeklemji. Sita itum ningding ningjon pen do nang, chesong nang, lahelo chesong nangji pulo ke. Lasi itum ning pathedun nangji hadak kedo arat atum aphanta, itum lapu mat nangtumsi keklem apot, nangtumsi kesunglo pu abang itum odun phrup ke nangne, itum cherap chetodun nangji. Alangtum dele kesung kali, mo labangso kesung ke ilitum along ta vang ke. Itum along ta vang labangso kesung ke. Alangtum le kesung chok kalilo ke, ilitum ta sungpo ke. Che alangtum pensi nangchengtanglo non. Che labangso ke, kecheng ahut masi itum abangke labangso abangke non masi chingvai serak serak masi alangtum along kesung cherapdundet nangpo. Je halabangso kesung itum along ta pavang longledetji aphan. Lahelo. Lasi non Karbi atumsi RSS along cherapdun re. BJP along cherap ke RSS si kecheraplo mati di. BJP along kedun ke lake RSS papangtangdunlo mati di. RSS atum jongsi ladak Karbi Anglong nangdokhollo, BJP atum jongsi ladak nangcherai thiplo pulo tangte, la BJP pu atum Karbi aphan kopine kopine akejoi kedoji ma. Khei kepejokji aphan, longri kepejokji aphan, latum ta pedo nang, latum ta pangtang nang, latum ta pethek nang, latum ta pere nang pu aphan BJP atum mathaji ma. Kunu poidhe atum mathathe. Latum kamathaji ke sonvet lahelo, kamathaji ke lahelo. Dak kedo a-Karbi atum aphan kopusonsi itum keber thip unji ma, kopusi kengpak arum chibi thipji ma, labangso abidi ke Keche aso atum aphan angtan pen vanpo, nangjok hup hup, lapen alanglitum aphan district kipiji aphan bor-ipo lahelo. Lasi pini itum ladak cherok tok amei itum kipedo pon nangkok la lalo, ladak chot pu kalilo, arong tin, lapen ke nelitum kaprek kaprek adim ta ason thaksi, a-PS tin tame nelitum asonsi damsi, lahai hui cherok tok amei itum pedo ponji. Kali pulo tangte non kevangji MP election lapen MLA election sitame itum Karbi atum ke manghulipo. Manghulipo. La BJP si kechoknei pu mathalipo. Daksi jok hup hup dalipo. Jok hup hup dalipo. Pu edet ke virtanglo, longri damtanglo, ekhei ke non sungpo pu abang chemathathe pinlipo. Lam apotsi itum labangso amei abangke dak det pu kalilo, along tin den itum bipon bompo. Non labangke. Athe non kevangji election ahut itum joike nangji. Lapen isi alam, nelitum lapulo, All Party Hills Leaders Conference mate APHLC atum lapulo. Mo Karbi atum nangthanthe lapen nangpareredet le pu itum aphan kisuman atum nangpudetji. Sitame nelitum nangkacherapdunde abangke lake alangtum kopi tong mathane, lake alangtum le pamatha nang. Tame nelitum APHLC atum lasi pulo je, nelitum ke khei aphansi arjap pithiplo. Khei aphansi arjap pithiplo. Non Keche atum ke BJP atum mata chingkrin-kre, Congress atum mata chingkrin-kre, kaprek kaprek asong mata chingkrin-kre, nangkachingkrin ke nelitum All Party Hill Leader Conference mate APHLC atum nangchingkrinpiklo. Hoitu neliphan ta nangchingkrinpiklo. Neliphan ta. Puthekthe neliphan ta, athe avepin pen neliphan ta, nangni abi aphan bor-iji neliphan ta. Athe pilo pulo tangte, neli alangtum along choramdunde. Alangtum apoisa ta neli phainodunde. Sitame kopilo pulo tangte, Karbi atum aphan ahok alam thandet latum. Karbi atum amek jangklip apot latum amek paprangdet. Papajangklip nangji apotlo ke. Pi apotsi atum paprangdetlo. La apotsi, la amek paprang paprang atum aphan nep-et nangji, ingnang-et nangji, anke ke-ongdung atum amek papajangklip long nangji pu aphansi bang keklem. Lasi pini labangso a-media hoi pen sitame neli rat aphan pachini kangtung lahelo. Ilitum neli kesung ahut pu kalilo, alanglitum kesung ahut pu kalilo, itum kadokave sung rapraplo pusi itum kesung ahut abangke itum cherap chetu nangji. Khei along, khei chepajokji aphan, longri kechepajokji aphan, itum adet kacherai thekji aphan ke. Lahelo ni. Raikom saikhi mate police atum kenep lap. Laso aputhak nanglitum pisi puji? Lake nelitum pini ke-ongdung Karbi solangdo arat aphan sitame itum chiningrilo. Labangso kesung along ke itum Karbi akhei pu an ke party chelangle pin pen itum halabangso kesung along ke itum cherap chetudun nangji lapen itum All Party Hill Leader Conference mate APHLC atum Karbi Anglong atok anu kedo-an APHLC ta pini ladak Honghidi mate dak Sampathar a-PS atum le kaningje chot pu kalilo. Lapen itum hoi ta ningjelo je lake. Kadokave APHLC atum ningjelo le. Latum aphan aron ri pen kenep, aron ri pen kebeng, aron ri pen kesung kipi apot lake alanglitum aphan ke prapjin pen jongsi alanglitum aphan lole pulo tangte, nelitum ke pilo pulo tangte akaprek asai tame nelitum ke dengpon nangkokji lapen dengponji nelitum ke. Athe alanglitum ta apiso aso do. Alangtum ke cholongle kejun longle, ko-an lone apiso osomar ke chiru hang jo hang hai. Dei, lake pini alanglitum kesung, alanglitum si kesung pu kalilo. Itum khei si kesunglo, Karbi jan si kesunglo pu amen pen nelitum ningduklo. Lapen alangtum, alanglitum adim anta nelitum adim aklong damsi pele damlo. Te hadak atum aphan nelitum arjulo. Nelitum aphan ko-an je nangka-oinei, nelitum aphan ajo pupe, phirlo pupe, nelitum mek jang longle, no jang longle, dei, habit lok si kachepitu nang, la-anchot ta kali. Alanglitum aphan nep ingnangsi, lapen ako non kenepji lang bang pharo isi neplang pusi pupo dei. Non bang pharo isi neplang pusi pu, pi aphanlo bang pharo isi keneppo ke? Kopi aphansi bang pharo isi keneppo? Lasi bang pharo isi kenep ke aphi alamlo. Keneptang atum aphan tame alanglitum aprapjin pen keloi aphansi chiningrilo. Jongsi alanglitum aphan nanglole pulo tangte nelitum ta asai kaprek deng nangkok.